Ei bídiyo ibár mazé aññí hoiyúm de, añárar koumottún ki plan gorá foribó, añárar koume ki goillé nizor deccán faibó, nizor decóre hásil gorí faribó. Sobse cúrur mazé añárattún beggúnottún ekkán platformot aái zagói foribó. Ekkán platformor mazé aiyóre añára biyaggúlune ducmon loi mukabela gorá foribó. Ducmon loi mukabela goríbar agottún añárattún toiyari gorá foribó. Añárar fuain bana foribó. Drone salai zane de héndilla team ókkol bana foribó. Drone loiyóre ehón duniyar mazé hámla beci target success goríyóre gorí fare. Sóiyi gorí target gorí fare. Te añárar koumottún iínor honókkan ki nái, plan nái. Ela añárar koumoré zodi añára zodi hoilé, añárar mujahidin báindoré añára zodi hoilé, tuáñra nizor zibá plan asé, nizor zibá sóoc asé, ibáre bodoliyóre duniyai zadde, duniyai solodde, endilla ikkár mazé tuáñra bodoli félo. En hoilé hítara nofúne. Ela sobse cúrut mazé aññí hoiyúm de ARSA re komzur goijjé de, ARSA re norom goijjé de, héndilla hodún hotá. Foila cúrut mazé ARSA re Bangladecór sorkare tura mura mani hom óile hom modot goijjíl ar support goijjíl. Ítarare táibolla zaga dil, ítara cántir sáñte kemfor mazé accíl. Yar baade saádde ARSA ibá beci komzur, ítarar bútore honó akol buddí nái, honó giyan ola manúic nái, honó sók endilla doro mozbut insán nái. Yián dekíyore ítara hoódde iín de manúic ó noó, iínore bad gorí félai, en hoiyóre ítara uggúa jasus group zibá asé, uggúa dalal group zibá asé, uggúa endilla kuñir boni táke de héndilla group ibáre ítara cuniyóre basi loiye. Already ARSA re komzur gorí félaiye, ARSA re endilla rastattún lari félaiye. ARSA zibá asé híbaye háiddo maiddo golabolla deni ehón eddur mazé foóñsi giyói, beci muckilator mazé aigiyói. Kiyá hoilé ARSAr plan ziín asé, ARSAr ziín akol buddí demak ziín asé, iínor zoriya hítara iínor sáñza faiye. Mogor koume aijó ARSA re beci maincé support goré. Yar baade yó koume support goillé ki óibo, koumor akol buddí ola manúic héçe golile tarar fúañti tái no faredde yián dahá zar. Kiyólla hodún bekar, elóm sára manúic cíçe cíçe boi táikke de yiánolla. Nizoré nize commando kuwala de tolla. Tui commando óiyos ki óiye, tor commandor hásiyot asé, tui commando bono. Mogor tuáñttún aró kimoti bái uggúa, elómdar bái uggúa dekíle hítare yó tuáñttún aró behterin sitor mazé rakó. Yián óilde main point. Ar ziín niki tuáñrar strategy asé, tuáñrar plan asé, iínoré tuáñrattún bilkul bodola foribó. Tuáñrar plan ibáre bodolile tuáñra kamiyab ói faribá, yián dahá zar. Ela ARSA hoódde ibá yar age kessú kessú báiyain de ar beci maincé endilla zahér goijjé de Mog bagir loi endilla connectionor mazé accíl yián hoitó sar. Yián mogor sóhi na sóhi yián zani no fari, bout maincé bout dóilla hotá ókkol hoiyé. Mogor ARSA hítarar loi honó connectionor mazé honódin no accíl. Yar baade ar hoódde hodún maincé Bormar sorkar loiyóre átaccíl. Híano óit no fare, ARSAr héndilla member ziín asé, iínor bútottu kessú maincé héndilla goillé goijjé, mogor ARSAr zibá chief commando asé, ibáye yián no goré. Yiáno onora buzí faijjó. Te yar baade ARSA zibá asé, ibá komzur, kiyólla hoilé tarar akol buddí ola manúic hom de, yiánor zoriya komzur de. Te zodi tarar bútore zodi héndilla akol buddí ola manúic tákito, tara etodine uggúa high classor top levelor héndilla mujahidin group boni zaito. Tara ziín niki facility faiye, ziín niki mouka faiye, ziín niki foicá hori faiye, iín loiyóre tara etodine sók ói zagi faitto, doro ói zagi faitto. Mogor ói no fare, yiáno Allar hukum. Toi ARSA hoódde ibáttun plan iínoré completely bodoliyóre agor agor ziín zuna plan asé iínoré bodoli, noya youth ókkol, noya generation ókkol héçe golaiyóre, noya sóoc ókkol golaiyóre, noya akol buddí ola manúic, noya ham ókkol gorá foribó. Ar zongor mazé Tuñí jong gorór héen goillé laráir mazé tuñí ostro tákile noóibo, sóru samana aró bicí completely laibo. Yíano bicí komzur hítarattún iín nái. Yíantu hoddin age hoódde báiyainde, hoggúa jong óiye Arkanor zobinor mazé jong solér. Mogor yían kessú kessú hotá sóiyi óileyo kessú kessú hotá héndilla golot dahá za. Ítara jong goijjé, ocubida nái. Yíanor mazé hár uggúa insán kúci. Mogor hítara jong goijjé dé zaga yíanoré hítara iñi di diyóre zagói. Tarár zibá átiyar asé, tarár zibá sóru somana asé, ibá uá tarárttu táke dé. Jong goillé tuñí jongor mazé faiba dé, sisi ine tuáñrattún hásil gorí fela foribó. Mogor tuáñra héndilla dahá no za dé, honókkan sis hásil gorí faro dé yían. Hásil gorí failleyó íinoré tuáñrattún hamor mazé, estemalor mazé aní fara foribó. Tuáñra átiyar faiyó, átiyar íin noiya noiya fuain zadi íinoré diya foribó. Íin óilde jongor style, jongor hodún torika. Toi ehón añára beggúne miliyóre ítararé kessú akol buddí ola manúic góle dé héndilla mocowara di. Itará rifuzir manúic, rifuzir kemfor mazé manúic asé dé, endine kiyólla ehón ARSA mazé zaito nosar engele, tarár ziín niki furan furan ham goijjé dé manúic asé, iínor hodún plainor zoriya, iínor hodún bekar bekar ham goijjé dé iínor zoriya. Te hétolla buliyóre tuáñra faille meherbani gorí elómdar báiyainde miliyóre elómdar manúic ókkol héçe golo. Goliyóre fura ARSA ibáre mozbut goró, sókto goró. Moidanor mazé, hás gorí Arkanor zobinor mazé. Rifuzir mazé no, rifuzir mazé tuñí zodi dhahait bonor, bodmaci gorór engole tuáñre kotol goríbolla ejazot di fela foribó. Tuáñre fáñci dibolla, tuáñre dóra dibolla Bangladecor sorkarore yían bilkul ejazot di fela foribó. Tuñí ham goró cupke cupke, cori cori. Tuñí ham goró tuáñr faida gán tuñí saiyóre. Tuáñr nuksan gán tuñí zodi arek zonor nuksan soódde tákile tuáñr nuksanor gán tuñí báfiyóre rakíyo. Tétolla hoómodde ehón duniyar mazé jong soledde héçe sobse behétor fighter óilde, fight gorédde sis óilde drone. Ehón duniyar strategy mazé, ehón duniyar plan mazé, duniyar mazé dhoóñr dhoóñr hámla gorédde ín ki loi, drone loi gorédde. Tétolla buliyóre drone ore moidanor mazé anonnan, moidani team banonnan, drone army banonnan beci zoruri. Ehón ítara zodi no failleyó mor kiyalor mazé dahá zadde RSO ye faribó de yían dahá zar. RSO ttún héddur mouka asé, ítara goittó no sar. Ar RSO ye saádde tákile drone team banai faribó. Drone loiyóre, átiyar loiyóre, duni dhahottún ítara successfully hámla gorí target gorí faribó. Mogor RSO ye yían no sar, RSO ye sóoc ar dhilla añára dekídde. Te ehón noiya rifuzir mazé ziín team ókkol asó, noiya noiya team ókkol entezar gorí táikko. Thiañ foicár tuáñrattún komzuri, hár uggúa team ottún. Komzuri de hétolla buli tuáñrattún cúñço cúñço thiañ tákileyó, cúñço cúñço thiañ íba loi, cúñço cúñço drone kiniyóre tuáñra team ókkol bano. Banaiyóre héndilla cúñço cúñço eilla átiyaror gula ókkol baniyóre, bom gula ókkol baniyóre, iín loiyóre tuáñra ham gorí zo. Tuáñra faida faiba, ekkán gáñthi zodi tuáñra mari faijjó, engole kessú átiyar faile iín loiyóre ham gorí faribá. Kamiyab óiba. Mogor tuáñrar sóocor aijjó tuáñra bodoli no faror. Etolla buli eddur óile kafi, hás gorí añárar mujahed buli hoi ziín manúic asé, iínore kessú kessú message dibolla nizor YouTube channel or mazé aiyí. Go Main Point uggúa channel accíl, híbare bon gorí dil, report maranor zoriya abar kúli diye. Meherbani gorí onora beggúlune híbareyó support goró. Íbar mazé yó añí cúñço cúñço video ókkol tuliyum onoralla buli, ziyánor mazé onora saiyóre kúci ói faribán. Eddur óile kafi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.